Gaymei lau thuan. Nchunrimei kum ganv le tingmik than latow datmei khou, meic guayna gay bam gay kan e twna lwm e. Asei khang Bumaengh Taektw, reymei Korinthmei 2 tuang 14 tuang latchiam zauc nchamlou khou. Kumna hylou e, kabamv kathuic khou namh gaymei rimzin lik kum Khrista sam hei tithay liklou khang aniu ta sinswlou bammei Ravguangc ta thuanc ku khou. Maanseina khang tiiloumei daic liangmei kaipat, Jisu ta hei lwmloumei kathuic rui alam bam nuh the. Khrista sam hei namh gaymei rimzin liklou kum kabamv guay khou tithay liklou o twna Apostle Paul rui katiulou e. Jisu ta laaloumei nunc swna aniu khang katitnamei ganv sini piuna panty tii kalai ngammei nchumhmei lam hei meic ganv khat ta nzianloumei khou nzinlik pat khang nai the. Ravguangc tuang gaychamv nzanlik patmei taanv hei kaman kahuat nai e, nsa hamh e. Aniu tuang thauhdai swna Jisu ram gay hei kabamv guay khou nzinlik pat kho. Nkinglou bammei guayna ta thuanckumei le duan gay kadi e.